Épousez-moi, Hermia. Votre joug m'est répulsif, Démétrius, et mon âme ne veut pas vous conférer de souveraineté. J'aime Lysandre. Le jour de la nouvelle lune, qui doit sceller entre Hippolyte et Thésée l'engagement d'une union impérissable. Ce jour-là, soyez prêts à mourir pour avoir désobéi à la volonté de votre père. Ou à m'épouser comme il le désire. Ou bien à prononcer sur l'autel de Diane un vœu éternel d'austérité et de célibat. Vous avez l'amour de son père, Démétrius. Épousez-le. Et laissez-moi l'amour d'Hermia. Je suis aussi bien né que vous et aussi bien partagé. Ma fortune est sous tous les rapports aussi belle, sinon plus belle que la vôtre. Et, ce qui est au-dessus de toutes ces vanités, je suis aimé de la belle Hermia. Pourquoi donc ne poursuivrais-je pas mes droits? Vous avez fait l'amour à Helena, la fille de Nédar. Et elle, la charmante, elle raffole. Raffole jusqu'à la dévotion. Raffole jusqu'à l'idolâtrie. De vous, Démétrius, homme taré et inconstant. Hermia m'est promise des anges. Quant à vous, résignez-vous à conformer vos caprices à la volonté de votre père. Sinon, la loi d'Athènes vous condamne à mort ou à un vœu de célibat. Qui est-il, mon amour? Pourquoi votre joue est-elle si pâle? Par quel hasard les fleurs se fanent-elles là si vite? Peut-être, faute de pluie. Et je pourrais bien en faire tomber par un orage de mes yeux. Hélas! D'après tout ce que j'ai pu lire dans l'histoire, ou appris par ouï-dire, l'amour vrai n'a jamais suivi un cours facile. Si les vrais amants ont toujours été contrariés ainsi, c'est en vertu d'un édit de la destinée. Supportons donc patiemment ces épreuves, puisqu'elles sont une croix nécessaire. Aussi inhérente à l'amour que la rêverie, les songes et les soupirs, les désirs et les pleurs. Ce triste cortège de la passion. Sage conseil. Écoutez-moi donc, Hermia. J'ai une tante qui est veuve, une douairière, qui a de gros revenus, n'a pas d'enfant. Elle demeure à cette île d'Athènes, et elle me traite comme son fils unique. Là, gentille Hermia, je pourrais t'épouser. Dans ce lieu, la cruelle loi d'Athènes ne peut nous poursuivre. Ainsi, si tu m'aimes, éva-toi de la maison de ton père demain soir. Je t'attendrai dans le bois, à une lieue de la ville, là où je l'ai rencontré une fois avec Helena, pour célébrer la première aurore de mai. Mon bon Lysandre, je te le jure, par l'arc le plus puissant de Cupidon, par sa plus belle flèche à tête dorée, par la candeur des colombes de Vénus, par la déesse qui tresse les âmes et favorise les amours, demain sans faute j'irai te rejoindre. Tiens, parole, amour. Regarde, voici venir Helena. Que Dieu assiste la belle Helena. Où allez-vous? Vous m'appelez belle? Rétractez ces mots-là. Démétrius aime votre beauté. Ô heureuse beauté, vos yeux sont des étoiles polaires. Si le monde était à moi, Démétrius excepté, je donnerais tout le reste pour être changé en vous. Apprenez-moi le secret de votre mine, et par quel art vous réglez les battements de corps de Démétrius. Je lui fais la moue, pourtant elle m'aime toujours. Puisse votre moue enseigner sa magie à mes sourires. Je lui donne mes malédictions, pourtant elle me donne son amour. Puisse mes prières éveiller la même affection. Plus je le hais, plus il me poursuit. Plus je l'aime, plus il me hait. S'il est fou, Helena, la faute n'en est pas à moi. Non, mais à votre beauté. Que n'est-ce la faute de la mienne? Consolez-vous, il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi allons fuir ces lieux. Helena, nous allons vous dévoiler nos projets. Demain soir, à cette heure qui cache toujours la fuite des amants, nous avons résolu de franchir à la dérobée les portes d'Athènes. Vous souvenez-vous le beau souvent, vous et moi, nous aimions à nous coucher sur un lit de molle prime vert en vidant le doux secret de nos cœurs. C'est là que nous nous retrouverons, mon Lysandre et moi, pour ensuite, détournant nos regards d'Athènes, chercher un monde étranger, de nouveaux amis. Prie pour nous, douce campagne de mes jeux. Puisse une bonne chance t'accorder tomber Démétrius. Ta parole, Lysandre. Je tiendrai parole. Adieu, Helena. Puisse Démétrius vous rendre adoration pour adoration. Comme il y a des êtres plus heureux que d'autres. Je passe dans Athènes,
pour être aussi belle qu'elle. Mais à quoi bon? Démétrius n'est pas de cet avis. Il ne veut pas voir ce que voient tous, excepté lui. Nous nous égarons, lui en s'affolant des yeux d'Hermia, et moi en méprenant de lui. Avant qu'il remarquât les yeux d'Hermia, il jurait qu'il était à moi. C'était une grêle de serment. Mais lorsque les premières ardeurs d'Hermia se sont fait sentir, la grêle s'est dissoute et les serments se sont fondus. Je vais lui révéler la fille de la belle Hermia. Alors, il ira demain soir dans les bois la poursuivre. Et moi, si je reçois de lui qu'un assez remerciement, je serai mais richement récompensée. Ainsi, pour payer ma peine, aller dans les bois et en revenir dans sa compagnie.